Sa pwestong ini sa Albay Provincial Campsite and Evacuation Center sa Barangay Basag, Ligao City, sabay-sabay na nagluto ang mga nanay na ini kan sa indang pangudtuhan. Pira sa mga sahugkan sa indang panira, libre nindang pigkua sa community pantry na yaon sa nasa laog ka nasabing evacuation center. Si Nanay Elena pigpapasalamat ng gad na igwa kaini sa indang pigsisirungan evacuation center. Bagay na nagtatauman kaya da sa indan ninda kulang kaginhawahan. Sir, kahit na anong gusto mong piliin, may kalabasa, may sitaw, may opo, may loya, libre na rin sa spices, sir. Maraming salamat po sa pantry nag-donate sa amin na mga evacuees. Kasi malaking bagay na tulong sa amin, sir, para meron kaming ulam kasi wala namang kaming income dito sa loob ng evacuation. Kumpwesto ng 57 pamilya ng Albay Provincial Campsite and Evacuation Center. Digdi paramientas na ipigsirong ang mga residentes gikan sa nagkapirang purukan Barangay Baligang. Para sa opisyal kan barangay na si Olive Kiped, daigayong matikan sa iyong mga konstituentes ang kadipisilan mas kinasalaog kan evacuation center. Pigsisikap man da kaya kan sa idang LGU na maitao sa indaan daw o papaano komportableng pamumuhay. Apwera kaya sa mga gulayon sa community pantry, may mga nagagamit pa sindang lampas sa 10 double burner gas stoves. Dagulaon na tabang taang mga yaong digdi, day na kaipon magluwas para magbakalik yung mga pangangaipota. Bukod sa supply kang mga goods, so gulay, open po sa gabos na evacuees. Ang mga pigu-opresir na gulayon sa nasabing community pantry, ang gikan sa communal garden as in inisyatibo man mismo kan mga benepisyaryo kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program o Purpose Beneficiary sa probinsya. Obheto kan community pantry na dawa papaano maalalayan ang mga apektadong bakwit darakan pag-alburuto kan bulkan. Kung sa ingikan ang mga purpose beneficiaries na ini sa Barangay Gilid, Santa Cruz, asin mahaba ka nasabing banwaan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.